ndiyavasa abaqadi na uyathanda izinto wena umbuzo uba ndiyavasa okanye andivasi kodwa uba i-attempt le ndizenza vasa qha ndifuna nje udlula ebhafini and jonge yabona abantu abathanda iindaba yabona abantu abafana nabo abathanda iindaba inoske baye ecaweni because phaa ecaweni azininzi iindaba yho and iindaba zabantu zipha ecaweni ooyophi babe namathumba ngobani abanye oomama uhana abazala bena-63 years waziqala uzala i-firstborn 63 years hoyi njalo 60 udavide bangudavide okanye umarko ngabantwana bakathixo kodwa ubani babizi kakuhle ohana nohene kuthiwa udavide wayenabafazi bayi-500 abafazi enesula eziyi-63 sudlalisa i-cheating iqale phaa ayo-BE le ndixelela inyani udavide wayenabafazi abayi-500 iisula ziyi-37 ndoxelela ma zange avunywe omnye equleni lo usweleke namhlanje uyesu akana-approach wathi ucela amanzi walaa mntwana akanawo yho wahambe hleba ngalaa mntwana uyesu nalo ucinga ngowakho ayingowakho bebuze ngubani andibazi ma hayi mani